Tini nogo sok pakya ani pelam betai rok bawa ke monai karai tong yang norong tabuk kuno gana belai ke kumun tong macam hawak karai jag bang mani nah sini mesek bang ka har zai tong macam nogo borok bukta ke fan kerei korspan kerei besar bo kerei tahu no mamang bunga bo kerei bo morogi ma tong yo yang nok he bukta keba aja besek hawak karai monai tong macam Thana hati wasik kabang monsuya ko bayap sang aprang nor nok lang thamani tini ke kes karai ke tini ke besek monai tong macam aja kise panen ni nangis himayo ngan sekarai yo rom tong kata bedek wah belai kotok ini besar naik coba ini berapa ya tapi bes kau mangai tong kana belai nak borok kau mai siapa nu belai lia tol sabai kana nah apel hang tong macam keseng kam kam la la ini sih kalau tanya koroma Rabah komon Rabah apa om size na jadi mana baik sama ini kau kita ya tu ya bini bung no kita dah satu mani belai simar belai kotak asa kau kor sarabi dong powder hai awak hai pun moila ya bin color napte bono koi nak kiu ota tini kai hati barsan olah fainai piba sudah hanya komon kasak bang mani tanai sabtan sei tanai hati ni setiap tini kai mon baik kata kasak ini aku kaisa ini besok bang ha khosana yo kare terai rok tong hangkla nogo besar tong khosale kamu nai besok bang tong ka hawa nonor nang phono wi dong kajak kahang ma khoso jane belang phono nogo borok kep sekri king kaba ada pemarong rasa nai yang nogo sahabaya ko anjag ni phaimani ano plam bathanya naya bai ngoro se khosi ma tong ko haro porake nok bo hing tong nok si sia ko plam bathanya khosoi rung pe nai awni yagula sang nogo hapsi nai bayap sonor le ang plam khang marok khoso marok nogi nor chanang mo tong kana khakhayo thop ta na belai mukhi rok cha thogo ta uno jora mon kukmani khosoi je kolmalia pa bangsok hiu sok bang baksa ke kapik jari si pekak tong makia
मा याक जागलिया ए नों बोसोर नगो दंखाय तंसो तो खाटन खासे खसलायगोन no borok krai busuk krai torok busuk cawi dahar tong kana no gana sare ro krai ingke tuton jan je saklo porin thangja hostel ro thangja to phung jora di porka kai te krai on te sargo krai jawan ma leng khanga Terus khosima tong ko ba lang ya de di besu bangi dong wah mesin rogo ini aja tuh pun tong masih buk mono mani tanah ukrai nogo borok ukrai besar ukrai tong kai bikinai wanakka mon mani no bersih si tong ka ma hakarai jak khojaman sang reng thangka pho nengga musu nai ka to kai hamai thai tong kya wah to la ro hai hanang ding yang tai doklai tong kya sa dau ne ora khlang monai mun tong karanya jong aslang nai ngi tong au tai sai lap sekri kya mai ora salam tai phangja thai kang kai ter se marang lai kham thailia ta thaiya thaijo bu phang lao se kodor kok nai o thaile kang kai oi bini gana wanar kra phang tong manal ka phang tong bai bo thaile na jung ga phanggan sakan lai khosi rong mani hang su bang hengke bayap son tonlai siwana thangde nor no kok kozar kalangnai noro ani video no kotal khano tong hengke subscribe rok kisa khlai reta ang teisa nokni thanan puro ani tongthaya thana puro teisa haini hai phunok langpinai ani logi songrok nogo phaimani jorabo norok ani video no nasingi tongdi paithak digo ang teisa kaham ke phunok gana hambai nor nani video nai tongni bagi